Marek a Lliw Hughes. So beth ydych chi'n meddwl o perfformiad HAWL heno? Nes i rili mwynhau o. O'n i'n siŵr iawn be i ddisgwyl. Achos o'n i wedi clywed amdano daith o blaen. Ac o'n i wedi clywed rhyw fath o o be oedd amdan. Ond oedd pawb efo barn gwahanol amdan be oedd amdan. Felly o'n i wir ddim yn gwybod be i ddisgwyl. Ond nes i rili mwynhau o. Dwi'n wrth modd efo ffilms fatha Full Metal Jacket a Jarhead. Ac oedd na aspect mawr o heina i weld yn y ffilm. O'n i'n gweld cymeriad soldiwr yn ofnadwy o ddiddorol achos dwi'n teimlo dros y dynion yma sy'n cael ei gyrru i wledydd pell ar ran y politicians yma a maen nhw mewn ffordd yn cael ei dehumanisio a'i dibrisio a o'n i'n gweld hynna dod drosodd yn wych yn y ddrama a hefyd o'n i'n licio'r ballot box yn y diwedd y ffordd maen nhw'n deud aldwch da chi'n cael hwn rwan ond eto maen nhw'n cael ei caethiwo yr un mor ddrwg wrth gael y ballot box a wrth beidio cael o felly da chi methu ennill so a hefyd oedd yn ymdrin â hawliau merched, hawliau rhywiol, hawliau alcohol, drugs, fashion, dim a wedyn o'n i'n impressed iawn. Dewi Morgan. So nes ti'n joio HAWL heno te? Do, o'n i'n meddwl oedd o dda. O'n i'n meddwl bod o'n reit anodd i ddall. A mae yna rhywun yn deitha fi fe oedd amdan ydyn. O'n i'n meddwl, nes i ddall. Hwna, nes i reit o be o'n i'n meddwl oedd o lle. Oedd o reit scary, ond oedd o dda scary. Diolch yn fawr. So nes ti fwynhau HAWL heno? Nes i rili enjoyo HAWL heno yma. Yn dechrau ni chydig bach fatha, dwi'n mynd all. A wedyn ar ôl ffigra falle nes i actually enjoyo fa a fyddai'n mynd adre heno yma. Dim yn gwneud mwy o waith ymchwil, ond jyst i sbio fatha chydig bach i wneud siŵr o wedi all yn lle. Oedden ni rili licio'r actio yna fa, ac oedd y symud yna fa jyst fatha yn amazing da. Diolch yn fawr. Margaret Roberts, Alaw Haf, Molian, Awen Richard. Reit, so da chi wedi gweld HAWL heno, beth ydych chi'n feddwl? Oedd o'n wahanol, oedd ddim fatha be ni'n disgwyl. Oedd o'n gyffroes, oedd yr actorion yn rili da. O'n i'n gweld o'n rhyfedd ac oedd o'n anodd i ddall, ond oedd o'n rili da fatha rhannu. Oedd o'n quite scary hefyd. Oedd o'n mynd yn fast fel, oedd ddim fel eisiau chod yr awr. Ac yn y cychwyn pan oedd o'n rhyfedd o'n fast.